Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkon ita. Poloni constituency ke parlo total angso longhu lapen ke rongkep arada tum pherang ke me kanipon longle phelang alam ki Karbi Anglong along alam ki judun e ason thepolong sonsi PSP mate power storage pamalam pena johur chudut mate kither ke hap alam nangklang sonsi PSP nang bilong le pu kache song jok idut bahini atum lukhi pahar arong asar ahemdam si kither ke haldam puta rongsor asopo atum pen pachinpon PSP aphan longle pivek nang pu kalite nangkeng nang theng pong pong de ji pusi lukhi pahar arong asar phan kither pusi pachinpon la CPSP aputhang ni tum chesong bomlang longle pithek the angku jongsi rong asor inu dagareng hu sodak dukok plutan te Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tum ada chen vek nangji pusi pasinipon hai project ki tum long ke nang le ke nang matha nang nei ke ni tum long le ke ni raiji ke nang tum pilo matha nang ji ke pu ante hala so raiji pu ne phanang ke chaka teng pinyang bong ko pia posi survey pawang arat mate non la hai nang forest nang toyarat ma la nanene hat Kerala Chennai Tamil Nadu ponane la hai munit nang toyra ni tum chi ne pin la hai ni tum ke Tamil lam da thek the alang tum nang kang ki ji hindi ni tum ka ke thak on ji ar leng alam ante ni tum inglong asor phan ke alang tum kopi lo ka ma tha ke lu o aning hang aling paklam nang nang la tum phan ke pat hi nang potong alang tum MP MLA la pen CM atum ke ka ma tha ma lalo ne ki puji alam mang ke nili lokhi para rong asalo lasi neng ve pen nili ke matha la son alam lo atumi dikta me alang le tum dak na alang le tum survey ke bang stame la son sinang pukang nang tum pilo na chini dun ne tum dak thoi si ne tum gute ta me ne tum si dak dolap lo ke ne tum pulo ne towe hata pu jongsi la dak jongsi la hai project nang biji stame ne tum ta rong asar do hako 1950 peneng an 75 years ke chok netum phana rong asardo netum phana nang chi kime mati posine pu stame alang le tum nang pulo lahai ke MP MLA CM atum ke bang nei ya kamli netum committee do ke committee tum long netum nang ching kiji ke pu ante netum la so committee tum phane tum alang tum survey ke bang netum ga chong ki dun hot kopia service ke bang lo pu kopi sande la so committee tum nang than kang ke dat lo la sinil tum ning jang jelo nining punglo pinian netum pinian cheklo jon e par alo la so kache song along non anta pisi netum phan la so alam non anta nang than dak thak thedet lo nang ke thar nang ke hapta do nang keng nang theng pongji nang hem nang rit JCB pe nang po phuk apji non PMAY hem nang pita nang hem la hem ke nang nengwe mat non JCB wan pe nang pa phuk lapji ampen nengwe mat ne hema ke sar phalo lukhi pahara rong sar phalo non manang sap kang thor thor ta hai ko sabora nang phanpu kupiro nang thania kame do ke ante la hai tum tong non council ka sulai lo mal hai tum तुम्हारा बंद पूरा ला बंद la ke sar therong hang rong pubo sar therong hang rong asar barim o kali sar im rong hang alang si atumi nengwe pote pini kan tarik lo la ke bang ta ni nga betal Pini 29 lah 29 28 27 ajo sarim rong hang ke kopia kam lo ne hem ke bang nang ji la pen ne hem asa bo ne po phan kopia kam lo nang sap kang thor thor da ji polam ke nang sap kang thor thor da ya ta nang chu ye ke polam ke pi lo kan ni je kang ji la pen ne hem PMAY nang pi do la ke sarim rong hang le nang ke pi kali la pen सरकार से नंग पी सरकार नंग पी जोंसी सरकार जोंग सोंसी डॉक्टर तुलिराम रोंग हांग मापेन MLA दर्शिंग रोंग हांग लापेन MP अमर सिंह टुसो लापेन ने तुम नॉन फुलिंग होमस्ती ने तुम के बिदा सिंह इंग्लैंड MLA जोंसी ला तुम नंग पी पे बोलते नंग पाप होगलाप ना सोएम नंग की फोलापेन JCB चोगाली दाम्पार चे वाना चे पोनलाप सिता ने तुम निनिंगोय समे alangli sarim tusu or sarim rong hanga son nil tum phananga ther nang hem nang prilapji ladak hem nang chi kim long le ne phanang chingki dat matik la pena muka phana keng theng pongji polam bang ne tum phan pini pena bang bong nil tum long wang sila solam nang pachini vek nang nil tum la sinanga puji सारी नौहान PSI सिक्लेन बम asai bang ke nil chini ne sitame
atumi dignil tumarong siwang alang non mat ke rong asar si chobom lapen dak nili hem akesar tum hang ke dam akethan bang ke nili SGB asa kurilong alo nang tum hang ke dak pan la nang plung pista un polam si alang kaning je Tapi sarim rong ke alang di long le kitun la puson tu malabang. alang li 25 bikha pielo taho kon la dak 25 bikha chi jo pidun alo ne ke poisa enlong le ne sitame alang ke ne long le ni ko ne 25 bikha pidat un le nang tum kopilo posi pukang lapen atumi dik 27 ani alang tum pilanang eji panada ka hilik nang godani bangla son kaning je kang la son lo hal dak nil tum nil ili tum ke inglong asode ili tum ke hill stripe puse bang government में ताली tum ना का recognize लो तसी tum ke aron ताली tum ke kapre bang asonra komane hichi along ke long ahor mu pen sili tum ke kardom kardi nane mondir ke dam tho konane la son pule ili tum ke claim gali ili tum ke kachiki ta nature phansi kachiki nature pen si ke reng inglong arlok thengpi thengprang bab bi pen sili tum ke reng haladaksi chuti ki po haladaksi do po haladaksi mahang thek po haladaksi chijang poli tumke lasili tum kachardom kachardi ta arnam punon kachiki ta ili tumke nature phan lasi ili tumke jasemet ke sekar kli rongker chujun pencheng lok rongker chujun lok lo tang te ili tum karbi tum la pen kapre hill stripe tum ange chini lo ili tum inglong si baba mung kiri dam pudoji lang thelang pong keteng pudoji rong kerong om hutala son lo chujuna hutala son lo la pen hala ilitum kichi ke jang hut anta ilitum abangke necara phan ke kachiki ke kenang sodlo la pen necara phan chiki ke plotangte ilitum alive abangke cheng da chengun e jutta judune la helo ke the nailam lo la pen non ilitum ke secret place do non soklong taralong son hala da ke ilitum karbi atum kardom adim haladak arlong athaksi sok aning kanwang ta sok wang hala so dim tani tum paklang dam thek aning kanwang ta ame thang si sok arong wangji arlong athaksi la pena sok athe me pikji la sona dim lok se hadak long ni long thom do la pena so sok athe none ke men lo la sona dim ta do jong si la haya project nang bi kop lo tangte la hai litum secret place ilitum kichi ke jang thiri punon kadok kawe kardom kardia dim punon la hai anta avedet po non umrong so theklong lo ke di lapen example best example la bangke alang litum hospital do po toar develop o bollo gohati ke aprang e karbi tum lok sike dolo aprang develop le ko ke sandong e gohati develop piglo building ai selo gari motor ai selo kadok kawe luxurious life ang selo hada ke do seta develop adim develop piglo seta karbi tunge non avede asi non dak sok long ta adim mo develop pig po building ai se po gari do pig po seta karbi bang avede pula dakta hala jagirot paper mill along ke karbi rong selo dake rong thom do hala dak karbi rong hala dak paper mill bikok lo paper mill han long le pidet lo karbi tum han plung phun lo a paper mill bangke ningkan kwan ningkan thom kep ne pen jut kok lo avadet lo seta la soka akarbi tum han la solong le non chelong le ke di non la so jagirot paper mill adim long ke langli tum ta ili tum tribal tum aron rongker chujun kaduk kawe kichi ke jang anta ili tumke necara phane ka chiki ke dovek la pen chiki ke te ili tumke unsion e asi la so akisung bangke alang li tumta pho la pen ili tum jaseme da bangel long le ke Karbi Anglong ke east west pangrum pet 10,434 square kilometer ladak pidet te itum ke thangda ke na hokawe ke puselang li tum ningje lo sita ke konji ke la so along le lo ke konji non ili tum urban area Karbi Anglong arlo plain area lo ka develop tang area malo keche ke besi do herlo bihari bengali halaga phelangpi mailu habaipur malo uttor borbila lo town alom an ke keche ke besi plain thublo non itum ka chepang jok wong ka sapso inglong an verlo non la bangso inglong ka chepang jok long ta la tumake ambani adani corporate ke the tu mansi pilap ji plote Karbi Anglong se avdet pon non ningkan ke bangbong se jut kok po karbi akhaya tumke non haladak 50 lakh satangka chu enundet po di phu town along chirie phar along le chonam det po chirie phar along le lak hokke batangka pidet pen nangli su selet an ove potro ove kep an ke la so chirie phar along le ke dorde deji hala so lambang alang li tu matha thedel lasi
non jasemet Karbi Anglong along le along ke jor nane solar project nane palm storage project nane hydel project konane CBG phan konane Patanjali phan komane Godrej phan la son lok sinil tum lakhadun elo lak isira suri phokep sosia chiri along leke alang litum ki PG phan si alam klang elo asila ke ilitum kaduk kaweta Karbi Anglong arat la bangke ilitum fokus nang po laso kache song bangke lamsu choche la penilitum alang litum matha nang neje la tum bangke alom su chon hek po therlo te kroi hop po la pen thang nang pudunai helo po bangke la bangke alang litum kamatha bangke chok chelo nilitum bangke kache song bangke nang litum ko an ma ladak nang ka bor I la an so se si nilitum tanang che song po la pen ladak ke bilong levek lo la ke final alam lo la an cholo Dong kam kim rak aterang pen chin thong an hem kong long pachi eng pon ni jang Karbi Anglong dong kam kim rak aterang atum a hin pen chin thong hawar an ke pali dun chi aphan hem kong long pachi jeng pon bangsu hem kong long ke pachi jeng ke ong tung pen ke thek dun long pen pherang ke tum humri dun la so ho dong kam kim rak aterang a hin pen ke pachi ni tikang ateng ke chin thong long mati jonga chiklo ni phai isi ani pothimia kemang 2.0 mati longle patak aki joy pen keron ponji aphan KACCM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen si keron ponji la sonsi dongkam kimrak aterang atum se tamai bangso chai mekelong kachirap kachitu tunji mati RD ki pidunji aphan chisik pon lobusi ningji po news text report Karbi Anglong news jitu council pen nangai toy secretary tum nangai toy pateng pen sini tum ini paledam pol la program pen up la sini tum lan em kong long mate bostu bang che pon nani tum theklong lo gari hung kan ma la lo la pen ke hala dak CM sar pen jitu ki thik ake joy pen pota ki PG la so program lo sini tum palidun ji la pen dak pota ake joy keron tot kali nani tum nak theklong ni la anar muni tum muni do ada officer pen chenglok pen party workers pen chenglok la pen alang litum ma team Karbi Anglong team tum phan ke chu ke jun tanil tum si ke thik pon lo la si la so program malong ilong program long la CM sar jitu thik ka program long litum Karbi la so tum tuklem chodam tum hem konglong ke vek pen chenglok labor tum pulo hem ministry ke kim la pendel hem kim puno kitun ke dang puno la lang litum theklong so ni mari tum na peklang dame la tum ta do la si ICC program long ke nitum ke reng dun abar sai ke long dun ke don paroi isira poke bag do koi non nani tum theklong lo hala pendel pen no te lam do kogi sini tum jitu la hem konglong lan ka pache jeng bang ke pothimia ke mang penap program lo chin thong lo la so pan sini tum don dak pen tong ka penang bar lo dan nani tum ka the no ta bo thalang so am ke tum pali lo Chukiala wo phong terona rong isi atum pen pherang ke mai ke pha lakhain kara phoni lip MSC constituency ke parlo Chukiala wo phong terona rong isi atum pen phai kuni ni phai thong ke pani nilip MSC barim sir Samson tisu ahem along pherang ke mai kang ni pon ningkan isi pen sok akhiti ke chuklem chi aphan ke lang akenang sot binok son chikedam tanga ningkan ke thom an angbong ke wo phong teron arong don thong kep susi barikha hut sok akhiti ke chuklem chi aphan lang teng ke teng chi aphan ke Karbi Anglong hempu CM Dr. Tuliram Ronghang alang li sitang kamaha pencheng lok lang ke teng materials anta CM Dr. Tuliram Ronghang alang li si nangrap derlo pasi Chukiala wo phong terona rong isi CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuru pajirpon son si bang so alang teng ki thir thip mate permanent na bang nang teng pivek thaputa alang li tumpen CM Dr. Tuliram Ronghang aphan tuning report tu bang so pherang ke mai kang ni pon along kaching room pon laki nilip MSC barim Samson tiso man pengpen chetong dun Stevenson teron wo phong teron GB lapen ke rongame karatum lapen rong isiatum chetong pon nilipen Philip tiso Karbi Anglong news nang letum media lembang pu tum han terang ke bitum mana prangse nilitum nadak bokong teron arong ahin pen aprangse nang letum han ke jupha teng pen nilitum farman apor ka pen ke bang posi terang ke bitum masa prangse kachuru nang lepi pajer iglo
nona por pini nimear ni mate ke sang pangtherar ni nili tum nang tum phan ke chu phapon alam the ke la puhan la athema nili tum kaching hon Karbi Anglong Autonomous Council CEM sat akahai Dr. Tujuram Long han alang le phan nili tum kachuru alam the kipi pajir phoni phan sinal tum han phapon lo nasi nili tum choro reun e kupi pon ma polutang te nili tum ladak la khain ko rapon nili constituency ke parlo la pen nili tum nong wan chuke hola wopong terona rong la pen ladak nili tum ke do kan troksike pra pho bak rong kim det pen troksike pra pho artan bak dolo la pen la pusi reng bom lo la song bong nili tum sai chutikia mo kasik sak thepe ga jo nili tum ka ching hon kang tu yang deng kang ni man ke the sar Dr. Tuliram Long hang alang lini ledum phan sai chutikia mo nang ke rabdun continue ning kan ke thom bang nil tum phan alang li khia dat pen lang chuteng ja phanang rabdun lo lasi botor bokan arni arve tame arna me herjeme pen tanili tum long pon lo bonda me la det pen le sai chutiki long ji kali athe nili tum sai chutiki pen se kereng la pen aparta me prai kaprek project ki eson se ason ave nili tum la langa khiti pensi penang an ningkan arjon la long ana sok pensi nili tum posi ke choja phan chubirti pon la sinili tum lang teng ningkan ingkoi ra pho prang irrigation scheme pen la dak dam teng pon lo sita me penang ana ni ki di aphi bangke la bangso dem bangke damage pon delo la pen lang the lang pleng pen apot pon lab lo la pen penang ani litum duk dolo la pen sai chuti kilong le da ningkan bab Jerman pawang bang la pen big ki pathe ki men prong hang anta la bangso sai chuti ki arit ahidia long la song sen nang man lo sita me aphini litum ke choje phan duk dok pik pen apot ni litum ta me sai jok ji hako ke pan thumia son puthot katiki kirla thoi panil tum chema tha ponsi sai chuti ki pang cheng pon la posona por hot kisung pik la pen ki un epik a por hot alang li ningi me pen nili tum phan ningkan ke thom lang ke teng phan dehin nang ke rabdun ben se alang li nang rabdun la bangso dehin nang ke rabdun ben se nili tum ningkan ke thom continuous alang li ningkan wang mi thanga khi nang che pakonu se nili tum alang li nang ke rabdun atang adehin pen lang teng pon la hot pen JCB pen teng pon la pen ahot pen ke barikha sala JCB wangon e hota me metang manual pen tame hirim jin tak kadoi tame alang lena ke rabdun pen si nili tum ning kan ke thom sai chuti ki pon lo la pen la bangso sai chuti ki si pining dame khiti ki claim cheng jia por do grok hot alang lena rabdun si lang teng pon lo la pen la bangso lang pen si nili tum sai chuti ke hidi lang le lo la pen la bangso lang le pen si nili tum sai chuti ki long lo la pen arnam tame minute tum phan arni arbe botor bokan ke claim ge dame sek okran tame herjemi nang pidun si sai chuti kilong pe melo la pen pini ning rong abangke alang li nang ke rabdun pen nili tum pini bangke sok tame chorot chorim long si pini bangke putho an ki mi ke choja mek tame nili tum paman long lo nasila dang nili tum ke chengsi arnam hada me nili tum ka churu pijir pon la pen onong bethe pon lo la pen a pithu bangke ile tum ka ching hon kang tu yang deng long kang ni sara ke hai Dr. Tuliram Long hang lang phande me suri kachuro pijir pon lo alang li nang ke rabdun pen aposi ni tum lang kan arjon lang long si lang a kheti chuklem long pe melo la pen pinian sok the ta me chorot chorim long si an ki mi ta me cholong pen an lo la se alang le phane le tu ma hin pen puthot alang li nang ke rabdun pon le tum alar ke thangta ni le tum ma thamowe seta me pini la bang so cha tai pen la pen le tum ladak bopong terong arong arat don hong kep se labang soalang teng ke chuton pen sai chutiki arat do an niletum chetong pet kali seme alang le phan kachuro pijir pon lo lasi niletum ke alang le phan ke alar ke thang tame pimo we bon tame niletum nili ka chiki arnam alang le phan a herjume pc alang le ke claim ge damalong a herjume long pon po la pen alang angso se jakong tame the pon bong posi niletum ning the pon lo la pen alang le phan ha ko kichuning ritu kedo tu kokela son hello la ke alang linang rabdun lo la pen aning kan e sekse ke bangke lang chu teng ponsi la pu lang ke long ponsi klem pon lo bonda me la pen ke non seta me teng elos tame non api bangke la bangsom manuel ke teng chota lang teng bangke lang pon su delo la pen non bangke nang le tum la sini nang le tum pan pini
Pirang ke abitung nama da chunri tu bangke labang so spot along tame nang letum lang pon ik thaposi chunri pon lo lapen non bangke alang teng ke teng an tame non bang abi tu pin lo la si ke bang jelang aning kan kothon ile tum sai chuti ki jamo bangke nile tum alang lilong birta pele pe permanent alang teng kithir klong aning kan nile tum tame chunri dam jok plot je pha lapen ongdong aning kan ki sai chuti kilong pe meje pha thir klong alang teng nang kim pieson te pusi alang le phan chunri lo nile tum hin pe longri krehini sarhabia maya tumpen Karbi Anglong aduya hoi kahumri mesen pen pachunpon Karbi Anglong aduya hoi kerai komchi aphan pura longri krehini sarhabia maya tumpen pinang anan ingkan pen Karbi Anglong aduya hoi along an longi somponalo lapen labang solong i thir klu pen doma avima pu aningkan wangse tami ka jihumri pedo versi pining le thotami phai kunia jikloni phain kore truck siani pen barsi Nagaland border, Lahorijan, Golaghat border, Kohora, Meghalaya border, Nili, Lapen, Kijutsi, Nipai, Thong Kapani, Wutungaji, along si Kahomri Pajut Ponlo. Bangsa Kahomri ke Pajut Pon along Wutungaji along, Ring Bong Hom, Rongkang, Longri, Ringrun, Hansi, Jintong, Longri, Bura Singh, Rongpi, Amri, Longri, Lapen, Erdang Inti, Arong asar labang pho tuma phansi wo pi phak pi pen chingduk pondok labang so kang dukahut wo mut wo kan lapen phakang thintami misen pusi nang than nang pachini du labang so ka chingduka sai pachon det pen radamai pi tame paman pon thusi Karbi Anglong aduya hoi ko son pensi kachirai kom thip thek chima alam the tame chingki jethan pedo pon thu lapan labang so aduya hoi ka humria sai misen mi et pen kipechon ponlong CM Dr. Diliram Ronghang EM Rete Singhi lapan kadokabe labang so asayalong kachirab du natuma phan antame long rikrihini sarhabe amai pu men sing teron pen kachuru alam thi pajar pontu aduya hoi ka humri kepejot ani Karbi richo long sing Ronghang sing timu kiling lindok LK SHA amai pumen sing teron kongchun pang himari ingleng dunchun pang dhoniram ingti rajen kathar long riasar jugendra ingleng habe long sing rong pihabe langtuk terang hema sar joyram inghi hema long riasar erdang ingti arong asar lapen rong ra tatum chetong dunsi jaimik mesen pen pechunpo news text report Karbi Anglong news Panjan hiri APHL siatum pen pherang ke mai kang report lakhain ke raphoni lip MSC constituency ke parlo Panjan hiri APHL siatum pen phai kuni ni phai thong ke parni pherang ke mai kang report kedam tang ni phain ke raner cap arni nilip hiri rong phara rong pathu aklamalo BJP mass training amai pedupon along Panjan hiri APHL siara tatum BJP along kajing betun pu alama bangki ahokali pusi Panjan hiri APHL sia tumpen lamklar chipi pon tangte lamklar ka chipi pon na tumpen alam thele arju pon na news text report Karbi Anglong news nasi nili tumpini ve kanile kan tung lalo nili palong lo botai chok silo APHL sia tumaphan botnam nakipi BJP lo nandun laplo Kusi botai choksi a mas joining along tanili tumphan a koi nage people di lapen la botai choksi along a hongkha Karbi Anglong a CM Tuliram Ronghang kaniyat te implotang te bang suring koi bang le tanglo nili balong det tante amni lip along amatsi bang suring koi ave a mut atut a person matsi 17,000 something la nasi labangke totally kapacho by posinili tum pini dak Panjan hiri area APHC ya committee mate abitung atumpen rat aphani tum klar dak apen wa sab alam pachini la non ke damtang taring kora narke BJP atum hiri longa mass joining along sitame bang suri sira bang trok posi press media long apen social media long bethe sitame akahai Tuliram Ronghang kaningje sitami lada ni tum paklardum dat lo amut amatsi bang thongkep kalite bang klikep bang angaji nale tum hala mass joining a program of video clips along same nale tum thek ekloing
lasi lasolam koan ahok lapen koan ahok hema klar dak bangke ladak hiri apies a president alangli wartona sangho amale nale tomanu Harbararong pararong ari soi jangatum chingrum ponsi to war ke pangthaya sai kedeng pon denarong hithi adung het kedo harbararong pararong ari soi jangatum hinpen patur pi ponsi kilometer isi sose ajak atwar piari pinang an kangram thek ponong si phai kunia chikloni phai thong ke pani ke pangthera sai deng ponsi to war pi ari theng pi aklim ke e ponchi aphan chisik chedang pon pusi nilituma pherang kipen birta napali pon rong rup along risui jangatum ke klem kidam pen chenglok pangri pangdong an parta lokachali anatu ke paprang do nang jialong pinang an arpu do lason si isiarong chukim det lo pulote klengdun klengsarpo arpu chipek pon det apit rong along kachari kachalon pon aron pinang anani pentame chari pon lo lason si denarong hitia dung het kedo harbararong pararong kleng sarpo bijurong hang lapen kleng dun waisung kiling atum pen chari pon bangke thong kep risui jang atum pen ason sai ki klem kedam pon ason pini phai kuni ni phai thong kepani kepang thera sai arni sia pharman deng pon denarong pen arun terang Karbi Anglong news Nila tumla harbara rong parong itumla risu jang pen itum cipatik sila itumla ke pangthera sai deng pon no dan nila tumarong la ke parlo kilometer si susi shot bang dui la so long ban itum lang pon la gari kerek atum tani accident do ti la si la so pen itum la risu jang pen matha pon la so bang klem pon lete mesani pun itum matha pon si la bang so sai bang deng pon no ke pantang ten te nitum la theng pi arong e pon ni se matha pon theng pi arong Karli tangkang burat terang aphan ingdeng hini kachiki mopon lason se lakha kre trok nometi constituency ke parlupen denarong inglong kri dingso terang arong maker Karli tangkang burat terang aphan second death anniversary mate ingdeng hini kachiki mopon Karli tangkang burat terang kedam tang ningkan surhinira ingkora ke thom aningkan phai kuni ni phai thong kep arni kang sampor phai trok apor malom Karli tangkang burat terang bangso perthi chi o tikang si chomrong mi tam jilu alangli perthi dudun bom ahut mate reng tik un ahut osomar aphan ki mesen asayang ding than tika Karli tangkang burat terang lapen achor kasang rong hang pi latumbang hini chupachor det pen asomar bang trokan chupathei ponlo arlo suinut pinso bangkethom lasi piniarni phai kuni ni phai thong kepani Karli tangkang burat terang chomrong mi ke padudun longpa me chia phan lapen aning ke parong ver chia phan pinning pen ingdeng hini kachkimu pedopo news text report Karbi Anglong news Francis kardong pajak itu lah Karbi Anglong news lapen public TV Karbi Anglong kelang ber arat anu phantam pasi pini niliham asai bangke nilipo bertipen kaci warni lah lagi November thongkep mate aikuni thongkep surhinira ko erapko pasi pini arni bangke nilipo bertipen kaci warni lah tera mo soy arni lah pasi nilipo amna ke temperatura pasi nilipo apan anso se akar jong chomrong mi kapad duno pa meje pan lapen aning parong verje pan pini arni bertipen kaci warni pasi itu temsi cengwa cing sai pen ilipo apa cakap cikimbo asai deng pon lah pasi ini tum alang lipan pirte de bomot pesame cing hon o lapen alang li misen asai ang dei tamen than pon bo lapen alang li pirte de bomot tame ini tum apan misen asai ang dei than pon bo lapen alang lipan mate nilipo kamra terang pirte de bomot ini tum apan isi kemisan asai nang klem pon lati rabor mati dera karong tami erong di bangke na 8 kilo peson ni tum tami asu rabor mati dera erong ni kan si tum tami masap soke awal sai lang pon la dasi ni pu apan ansok se chomrong me kapan dunong pa meji pan ni tum ini bangke
kacikmu asai deng pon lah ni pai da pen ni lipo seperti rapcom asamar ke sepen sabang atom kalau so yo asik ini ani bangke thai kini thong tep nanti November 5 pi ani lo asik ini ani bangke ni lipo apang jomrong mi jomrong su kepada nong wer je pa da pen ni parong wer je pasik ini kacikmu asai deng pon lah asik sini asai deng bangke ni lipo apang dan si ini bangke asai deng pon chalo ado